KAWJF atumpen karlitang mela rong pharpia hem kahumridam Jingthong constituency angkang Morinto LP School along thanbang lapen lochari asomar lapen gichari hem kadure pik khangjang Karbi anglong Women Justice Forum asongpen karlitang mela rong pharpia hem kahumridam Pinangke thegiringatum ningje pon Karbi anglong ta jingthurpikan lopu bonta attoga nole langdam lote kicholongle kijunongle atum dopi khangjangla lasonsi Pholoni constituency ke parlo sar etok biarong amikar karlitang mela rong pharpi kithia bangapum along an KAWJF atumpen kahumridam KAWJF amaipi Violet BP pen kaninje ponke karlitang mela rong pharpi atum ahem kidukdet mate hem kabe penajok kesu ka cholong logajok kesu ka chilang jiaphan thangna dabar sai kabe det penajok si lapu hem ke dolok kesu ka chichak nang nok pensi apran dam nang puta pachini pon hithiaroi aprang pen mela rong pharpi kesu ka chilang jiaphan pu kerapa johang pondera phita karbi along autonomous council ka chori pon atum pen thanga kerapta kavedera jok mate madu atumta kerabdu nabang kavedera joksi se ka chilang jiaphan akisun ke dokoga joksi karlitang mela rong pharpi keso dobai kicholong le pensi apran damnanglo pachini thuke Pholoni constituency angkang ke boidel atum dopikla lapen tower lang kawe penta pinang an aratum kisung chichak nang piklang lasi Pholoni constituency local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM kangbura kiling aphan chuning ripon ki prabjin pen lahai kisung pen pajopon thapusi KAWJF amaipi Violet BP pen kachuning rita padopon Pholoni pen Mirjeng Hanse report Karbi Daily News non digital akai mate non akai ki kacharli le avite pir theki dudunta sungpi lapen voring over cyclong dunchia phanda kisung thekpi lasonsi lakha ke thom Jingthong constituency kaparlo Morinto LP School along president Moniram Teron lapen headmaster Hemani Teron amithanga school along apor tengpen locharli asomara phan lokethan ki pangkhrebe jok ke chori asomaratum akkai kan hok deji angring thepikhangjangno Bangso school along ke chali asomar bang inkora phodo Bangso school along thanbang pusidami inurve Pina arani pen la bangso lokachari asai malong thanbo Thanbo pusita school ahem ke thanama pora tengpen lo thandam pame minute pena jok ladak kachari vek asomaratum sitami along kapre school chitere nangkoklo lapen la bangso along school ahem pusita kadure thekti khangja lapen anarlo ian mate midday meal ta Bangso school along kipinang jita ajak dingkrilo kipiponpi SMC president Moniram Teron school kachirang dunki pangkrevia jok school apen kachori asomaratum kanho kipi Bangso school ahem kachori aphaisitami jum pikhangja Bangso school along boundary wasitami avisi morim sang sidu School ahem sita repairing jiaphan laben boundary wall sita prabjin pen Bangso school along nangkipali jiaphan hawar araratum pen juning ripon Dongka Mukam Ben Humson Be Report Karbi Daily News Iman of Pipe. Comment to below na Pipega. Chicloyan John Andola. Chicloyan Andola. Chinina. Ladak nak tuma class long banko Andola. Chinina. Nang mana ka son la? Class kona nang eh? Laso school mene son la? Laso school mene ke son la? Nang tuma than bang mene ke son la? Nang tuma teacher mene ke son la? Tang te nang kokho thek ma thek the? Pothi tha? Kokho bang kokho. Assamese pen ek dui puri tha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167 168 169 170 171 172 173 174 1
Ikan, bawang, telepon, siwan, paspon, saipon, adapon, atapon, orang caki, ekosti, bakosti, tijakosti, sekosti, pekosti, sekosti, atkosti, olotor, ekotor, bakotor, tijakotor, sekotor, pekotor, sekotor, atkotor, unasi, ekasi, birasi, terasi, soyasi, puncili, pusasi, sasi, atasi, onanaboy, kanaboy, biganaboy, teranaboy, soranaboy, pusanaboy, siganaboy, matanaboy, atanaboy, nara, rerena, ekhono, ekso. Assamese pen spelling putha SIBS, Smith, SABIKA, Sadika, BP, BEYTI, BP, Sadika, BP. Assamese pen ke School ni kan bang pini ni akran la pen uniform la hai la pen sang poisa la hai la pen le ke bortoman ke nili no bena lo hala September chi kru ane nili tum bahini dulang amen nili sekian master bang ke Jonathan ni andino lang ni rong amen sinan alang ni kan bang ke unda LP school long si alang ni pan bang dan kalau done ame tang rong ke pondet ni si dak ni pan or dar nang tekang si lang di bang dam di nanti non komite long ka ajata cingki cing bai kan kelang bai haya dak jata si tangkang kelah mutata lu nang tekang lo nang ewo sumar along ka preg school ka papidun de ji la dang ni long ka pe du thiji la pen ke an pen ni la hewo sumar pan ni ka pachi ni ka pe ya pan bang ni ka chi pon la pen no mata ni ya kama mata klem pon lo ni mata bang lo nasi un ane ni bo ko kusi ni din beta ni di chichabi ane non da durka puya pan bang ke di ahoglo la durka puja ji aprang pan bang ke le continue piberlo non asangka dak sebita ni sangka hem da ponte jata ponte nasi la non durka puya kuli pan bang ke ahoglo kita ni pun nak kena pada bukan bong nanti diwali ni dukok la sama ni pun aku tu dalam ini kan kuli lo kita nak kena bukan ni pun kita punya pon aku baru itu pun che duri chalo la non ni ke la office room si ni ke thander lo hala school ahem bega bang ke la ke no dak lo ko la si ke la si la ke tu ma kita semakan dak ni than bom lo di piari la pen bandori bar la pen ke ana kitchen house la ya ahem bang ke non ni dak na punya tu si ni tu ta tu bom ta ko son सरकार पर नाम था kita DPP kan kita dah sunang Arab dia pantai nah hok nang Arab ta nah kena ji besi ni tu mahin ta dak komiti hoi panta ni tu cing bai besi alo tapi lo lepen kan ye mata ni ge per nang le tum hem kimi mate hem chikim ikpoma nan dum dong si non hem chikim ikpo polo tang te nang le tum nogao hojai longka na khelo hem kikim ahormu enam jia phan matha nang lo Naritum adung het kedo dong muka ahithi along Hanse Brothers Hardware akulat along nanitum humri ramignon joy ke pen tapan anam ki jumpen hem ki kim ason amung longponi epo humri ramignon MS Hanse Brothers Hardware along nanitum ahem kachiki mahut akenang so ahor mujong sedang letum nangji polotang te MS Hanse Brothers Hardware akulat along humri ramignon Nanitum bangso kulat along pen Adam Jum Hek la pen mesen pen forum long ponekji. Nanitum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plank mesen arot mesen aquel mesen akalar semen ita fan light bulb switchboard wires hehui pen cheng lok nanitum ahem kachiki mahot kopi ason ma kenangji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along long pon iketpo Nang leto makenang sot polotang de joy kipen ka homri dam jia phan 7002746330 along homri non Amur Falcon already Kalamha in Karbi comes to Umrogoti in Jinthong every year during the last week of September.
the rules then live by that last week of November. So as I, the MEC of Chinthong constituency, welcome you in the 4th Amur Falcon Festival 2022 in Umrukuti, Chinthong, West Karbinglong, Kara.